Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 29 tarík mac 2019, cúkkurbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun. Aijjar hóboror surki. Rohingya musolmanor mamlar babote Malaysiar boithok. Mog bagi adde military dormiyanor lorai zoriya háliga Fattorkillattu 6000-or uore Mog pablik ókkol refuji óiye. 2008-or kanun bodolibar babote NLD-r hókumotor dhoóñr dhoóñr challenge. Fara fara mas besede uggúa gura 12 bosóijja Rohingya musolmanor fuare terrorist Mog ókkole mari félaibolla buliyóre kucíc goijjé. Hóboror tofsil. Arkan State-or mazé Rohingya musolman ókkolore Bormar decór hókumote zulum goijjé de asami ókkolore sáza dibolla buliyóre Malaysiar mazé e macór 25 taríkottú lóti cúru goríyóre 26 tarík 2 din foijjonto uggúa dhoóñr mitin goijjé. Mitin híbar mazé international dec ókkolor nomainda lidar ókkol uiththé. Mitin híbar mazé Malaysiar foreign minister Saifuddin Abdullah óite Malaysiar furan foreign minister Syed Hamid Syed Jafor Alba hítara duní zon házir óiye. Malaysiar foreign minister-e Arkan State-or mazé Rohingya musolman ókkolore zulum goijjé de mamala iínor babote sára duniyar mazé international levelor mazé dhoóñr dhoóñr mitin ókkol goijjé, kintu iínore sáza dibolla buliyóre honó ekkán fáisala nama nelai no fare. Hétolla buliyóre sára duniyar torfóttu Rohingya musolman ókkolore zulum goijjé de Bormar decór uñsol tokkar zimmadar ókkolore ICC kuçot óile ók, ICJ-t óile ók, tuliyóre sáza doonnan beca beci zorurot en hoiyóre mitin híbar mazé Malaysiar foreign minister-e sára duniyar lidar ókkolore aros goijjé. Malaysiar furan foreign minister-e yó añí OIC torfóttu zimmadari adai goijjílam de thaimor mazé Bormar decór hókumot loi miliyóre Rohingyar mamlare fáisala goríbolla buliyóre beca beci kucíc goijjílam, kintu turamura kessú fáisala gorí faijjí, kintu ziín niki dhoóñr dhoóñr mamala ókkol asé híinore kessú gorí no fari en hoiyóre Malaysiar furan foreign minister híbar boyanor mazé hoiyé. Malaysiar foreign minister-e Rohingya musolmanor mamlare sára duniyar torfóttun honó kessú fáisala nama gorí no faredde híyanor mazé híbaye beca beci sinta zahér goríyóre sára duniyattún Rohingyar mamlare mozbutor sáte dóriyóre Rohingya musolman ókkolore zulum goijjé de Bormar decór hókumotor uñsol tokkar zimmadar ókkolore hámaha sáza dibolla buliyóre mitin híbar mazé sára duniyare Malaysiar foreign minister-e aros goijjé. Yián óilde VOA Burmese News-or report. Arkan State-or mazé ehón Mog bagi adde military dormiyanor mazé din bodin fottí din lorai solat asé. Arkan State-ot Mog bagi adde military dormiyanor lorai zoriya háliga Fattorkillattu 6000-or uore Mog pablik ókkol górbari sára óigiyoi en hoiyóre Mogor partir torfóttun Arkan State-or mazé Mog bagi adde military dormiyanot lorai óiye de iínore tahkik goríbolla buli hoiyóre uggúa komicin bañdí diyé de. Komicin híbar torfóttun gota háilla héndilla boyan goijjé. Komicin híbar torfóttun aró 50 zonor uore Mog pablik ókkol Fattorkillattún moijjé, gáil óiye en hoiyóre hítarar boyanor mazé hoiyé. Aró Fattorkillattu beca beci manúic ókkolore Bormar decór hókumotor military ókkole bagir dháil óiyore taallukat asé de moddimar dara ókkol loiyóre bon goijjé en hoiyóre hítarar boyanor mazé hoiyé. Fattorkillar mazé Mog bagi adde military dormiyanor mazé lorai soille de thaimor mazé pablikor górbari yó kessú nuksan óiye. Ar Fattorkillar mazé beci furaniya history mazé góille de ziín niki hítarar fora de zadi ókkol asé híino kessú báñgi suri nuksan óiye en hoiyóre Mogor partir torfóttun mamala híinore saik goríbolla buliyóre zibá komicin bañdí diyé, komicin híbattún gota háilla héndilla elan goijjé. NLD-r hókumotor torfóttu 2008-or kanunore bodolibolla buliyóre kucíc goilleyó 2008-or kanunore bodolon beca beci muckil asé en hoiyóre kessú siyasotore báfe de murubbi ókkole hoór. 2008-or kanun bodolte Bormar decór militaryre razi gorón beca beci zorurot. Military zodi razi gorai no fare, 2008-or kanunore bodoli no faribó en hoiyóre kessú siyasotore báfe de murubbi ókkole hoór. E macór 27 tarikor mazé NLD-r hókumotor torfóttu torfóttun militariye 2008-or kanun bodolibar babote militariye modot gorí zaibolla buliyóre aros goijjé, miliyóre ham gorí zaibolla buliyóre aros goijjé. Kintu militarir torfóttu 2008-or kanunoré NLD-r hókumote bodolette saádde rasta híba loi nozaibolla buliyóre warning diyé. Tóile iínoré sailé NLD-r hókumotor torfóttu 2008-or kanun bodolibolla kucíc gorédde yiánor mazé militari ókkole sát nodibó, kintu aró uldha gorí zaibó dé hétolla buliyóre NLD-r hókumote 2008-or kanunoré bodolibolla kucíc gorédde yiánoré kamiyab óibo dé yián dehá nozar. En hoiyóre kessú siyasotoré báfe dé murubbi ókkole hoór. Yián óilde RFA Burmese Newsor report. Ratidongor elaka mazé Singkun Daim buli hoiyóre fara asé dé, fara híyanor uggúa 12 bosóijja gura Ruáingga musolmanor fua Butidongor elakar ziyán niki Zedi Town buli hoiyóre fara asé, fara híyanor mazé mas besito giyé dé thaimor mazé sairgúa terrorist Mok ókkole dóriyóre zorai dibolla buliyóre kucíc goijjé. E macor 27 tarikor mazé dinor 3 bazi Ratidongor elakar Singkun Daim hoóde fara híyanor 12 bosóijja Ruáingga musolmanor fua, zibar nam niki Arofulla buli hoó, bafor nam Cáh Alom. Híbaye Butidongor elaka Singkun Daim hoóde fara híyanor mazé mas besito giyé, mas besito giyé dé thaimor mazé uggúa bura Mogor maiyafuaye ítattu 2 kiló mas loiyé, mas ín loiyóre thiañ logai en hoiyóre ekkán mura fara asé dé, mura farar uzu dhahaiyóre loigiyé. Maiyafua íba murar uzu góilloi, góliyóre thiañ loiyóre nuaiyér ar íte murar uzu góliyóre maiyafua íbare tuaibolla giyé dé thaimor mazé sair zon hátiyar dóijje dé Mok ókkole fua íbare dóriyóre bañdí felaiyé, bañdíyóre sokóre hool loiyóre berai felaiyé, beraiyóre zorai dibolla buliyóre felaiyé, felaiyé dé thaimor mazé fua íba beca beci guzoronor zoriya laasottu Mok híine duni hátottu hókum mariyóre baade fua íbare eri de felaiyé. Fua íbar baf óite, fua íba óite fara híinor mazé hámica fottí din zai zaiyóre mas besegói, honódin hítarare Mok ókkole sine kessú nogoré. Ek hókor mazé fua híbare dóriyóre zorai dito laiggé dé híin osinno Mok, honódin dehá nozá dé Mok, Mok híinottún hátiyaró asé en hoiyóre fua híbaye icú diyé. Yián óilde Rohingya Today Newsor report. Voice of Rohingyar hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé beca beci cúkuriya. Voice of Rohingyar hóbororé saité mone hoilé VOA Rohingya Daily News en hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai faribá.